Empezamos. Venga, El príncipe Ceniciento. El príncipe Ceniciento no parecía un príncipe porque era bajito, pecoso, sucio y delgado. Tenía 3 hermanos, grandullones, peludos, que siempre se burlaban de él. Estaban siempre en la disco palacio con unas princesas que eran sus novios. y yo, siempre limpia que te limpia lo que has ensuciado. Ojalá pudiera ser fuerte y peludo como mis hermanos. El sábado por la noche, mientras lavaba calcetines, una mata cochambrosa cayó por la chimenea. Se cumplirán todos tus deseos. Cis, cis, boom. Big Bang, boche. Esta lata se convertirá en boche. Big Bang, boom. Bo, bo, vas. A la discoteca irás. ¡Esto no marcha! Dedo de rata y ojo de tritón salvaje, que tus harapos se conviertan en un traje. ¡Caramba! Yo no me refería a un traje de baño. Ahora cumpliré tu deseo más importante. Serás fuerte y peludo a tope. ¡Jolines! Ha vuelto a fallar. Pero estoy segura de que el hechizo se romperá a medianoche. Poco se imaginaba el príncipe Ceniciento, que era un mono grande y peludo. Por culpa de aquel error, él se veía tan guapo. Y corriendo a la discoteca, el coche era muy pequeño, pero supo sacarle provecho. Pero al llegar a aquella disco de príncipes, era tan grande que no pasaba por la puerta. Y decidió volver a casa en autobús. En la parada había una princesa muy guapa. ¿A qué hora pasa el autobús? ¡Espera! Pero el príncipe era tan tímido que echó a correr y hasta perdió los pantalones. La princesa creyó que la había salvado gritando aquel mono peludo. Dictó un mando para encontrar al propietario de los pantalones. La princesa Lindapasta decreta que se casará con quien pueda ponerse los pantalones perdidos que les evitó ser devorado por el gran mono peludo. Hoy comenzarán las pruebas. Y comenzaron las pruebas. Los príncipes de todos los países venían a probarse los pantalones, pero a nadie le cabían. Como era de esperar, los hermanos del príncipe Ceniciento se peleaban por probarse. ¡Que se los pruebe él! Este mequetrefe no podrá ponérselo, se burlaron sus hermanos. Pero lo consiguió. La princesa Lindapasta se le declaró al punto. El príncipe Ceniciento se casó con la princesa Lindapasta y fueron ricos y felices por siempre jamás. Y esta los convirtió en hadas domésticas y en adelante les tocó hacer los labores de la casa, por siempre jamás. Esperemos que os haya gustado.